Karbi Aron Barim armu chingrum amepi along lakh ni sose aron barim kekroi arat atum chetongdunji. Tangte labangso amepi along kopi apotsi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan alohi sarpaman pen kachophaponlo. Lahaihui karju dopikji. Kardom, nelimen Chandra Sing Rongpi, aphrangsi NE Karbi Live kelang rat don aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. Arnivang ta nanglitum aphan isi akenangsot lapen prekjek abirta nangkevanpibom asonthotsi pini le thot sitame Karbi Aron Barim armu chingrum amepi aputhak aklong alam kachini pameji aphan pura neli kachingki kachethanponji aphan chesik-ik tanglo. Pini non neli along kedo, nanglitum baduta chini-iklo, alangli ke baduta kalilo, alangli ke man kedo, Karbi Aron Barim armu chingrum amepi along Chief Convener, lapen Karbi Indigenous Youth Council along abidisar. Kardom akehai. Kardom, hem hem arnam, hem arnam. Kechengsi nangliphan karju kangtung lalo. Social media along pen chenglok, Karbi Anglong along anchot kali, Meghalaya pen chenglok, Arunachal Pradesh, prekjam prekjam ahavar along, Aron Barim armu chingrum amepi labangso aputhak penang an chethang phrup asonsi dolo. Lasi nanglitum preparation kachesik kachedang kosonlo, nangthan-ikji ma sir? Hem hem arnam, Hemphu arnam, non ta nangnepi, non ta nangnepi, non ta nangnepo. Kadokave aphanta Aron Barim kachinghon akorte ingjir, rat rek aphanta. Hemphu Mukrangpi Rasinja ahirjume nangpi-iklo, kardom. Jasemet pini ke kre-isi tanglo, pini dak Central Executive Committee laso amei pini ingni tanglo. Arboretum along, Diphu Arboretum along, lapen ladak CM sir ahin pen, mate patron ahin pen, kadokave pachinilo. Members atum, members organization NIM keklem asong atum aphan. Lasi ladak isi abangke theklonglo, pining abangke April an nanglero. Jangmi kre-sirkep an nanglero. Amatsi arve dokok tahai. Lapen arni abangke lake sopiklo. Amatsi pu ilitum a-patron ko Doctor Tuliram Ronghang, CM Karbi Anglong Autonomous Council abang Chief Minister pen chingki amatsi Chief Minister a-program along pulote Assam government pen lason kedip karangkha klemdet lason dodo pu amatsi alangli chingki chethan ma. Non pining abangke chun, laso kadokave angton pen amatsi asarnung dipthippo. Angton amatsi dipthippo. Angton amatsi dipthippo. La lakh isi hini amonit kangni adim. Kadokave ta hem tibin arum si dolongpo. Lalo. Lapen isi abangke bus abang ta do-an ove an, nohok pen no, Assam nohok pen no sitame la kadokave bus ahi a-list neli kethekdunlong, average a-bus lo he. Hum suri hini ra hum pharo kethom ra throk. 2300 a-bus do. 2306 a-bus. Lasi laso angbong pen monit kevanji abangke lapu ihi pen langlo pulote nihang anatthu pen langlote Arunachal Pradesh, Lakhimpur, Biswanath, Golaghat, Nagaon, Kamrup, lapen ako pu damthulopo Meghalaya, lapen vangthulipo Morigaon, ladet pen Hojai district, lapen ako ho pu damthupo Silchar, lapen ako Silchar det pen vanglote West Karbi Anglong, Dima Hasao, lapen pu East Karbi Anglong. Ade lahai kaprek kaprek adim along pen monit vanji. Ta ongdung abangke Karbi Anglong along 26 constituencies do. La 26 constituencies angbongsi monit aphai abang asitin isi ke saitiki ta aporlo, krit kepan ke harhi lahai ta aporlo. Lapen ako helo vingving apot tema. Lasi ketebok jasemet East Karbi Anglong, lapen East Karbi Anglong pen tebok het hara constituency jasemet do lahai. Pen dina Rongkhang pen chepet het, dak pen aphai ongpo. Ko-an ma kehelo la-ansi aphai jumpo, sar ketebok an abangke aphai bat bompo. Aphai abang bat bompo. Isi abangke tangka kakhorot ta jumchetpo. Gari motor ke-en ta jumchet. Lasi alam abangke lasi 1,50,000 above si, mane 2 lakhs amonit vang unpo lale. Lasi Lahailo chesik abangke ahem kimbomlo, athe kim advance kim nangkok adim abangke dak karjulong ate, Assam Chief Minister abang dak 17, 18, 19. Niphai 17, 18, 19 nithom dei. Nithom apharman doji dak. Nithom apharman. Ni kechengsi niphai 17 arni ke alangli dak government akam klem, asai klemji. Amatsi arnisi padakdetlo. Anke niphai 18 abangke alangli party lahai akam klemji. Lapen ako kaprek kaprek asong, Karbi atum hamphang asong atum pen chingki chethan lahai, choran chorapsi lahai dolang. Lapen arlo asong atum pen chingki ayi alam lahai chinidun, KCS, intellectual, kadokave lo. Labang mesen avarsai alangli nangpiponlo, lapen 19 abangke lake aron barim atum arvo chingrum amei lo. Pini alo sarpo aman pen nangchetongdunpo. Oh, ladak Chief Minister aphan kachohang adim abangke lalo. Oh, nangliphan karju kangtung lo, nangli lam dengpetlo. Lake religious program, lake nim asai si ladak ke kedengji lapen nim alam si kachethanji. Tangte kopi apotsi political leader aphan nanglitum kachophapon nangkoklo, mate pi apotsi chophapondetlo? Labangso athak penang an social media along lapen penang an arat atum sitame karju dokok lasi nangli than ingtung ma laso athak kopi apotlo? Lalo, isi abangke ili jat parlin parlole ningje seta we are citizens of India. India citizen pulote nangli first, nangli political right ke vote kipi henlo. La India citizen kemanlo te nangli vote pilonglo. Arta plenglo te nangli vote pilong. Apotsi India along pulote India aron nangli kroidun nangkok, law of the land nangli kroidun nangkok. Parliament along kopima bill chepapass, state along pima bill chepapass. Lapen dak ilitum district chot pusi district along pima dak bill kepapass. Lahai ahormu abang ili kroi nangkok. Lasi nangli India, Assam along dodunkok ke nangli jonghe sitame akethenei ma lo. Assam Chief Minister. Political power, political authority ke lake lawmaker pu arso akehoi ma lo Assam Chief Minister, Governor ta kali mate. La Governor ke President of behalf chot. Lasi theklonglo kaprek kaprek asong atum ta Chief Minister aphan lason aluhi sarpo kehang do. It ahut ta Assam Chief Minister aphan kurja atum ta kehang do. Controversy ave. Lapen pudamlo nang dak Karbi Anglong apharman. United Christian Forum atum Karbi Anglong a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan alanglitum annual gathering along, pre-Christmas along alangliphan chohang. Lam ave ke. Thang lam ave ke. Pi apotlo Tuliram Ronghang aphan hangdet la religious akini along pu lam ave. No, chok ta. Komane komane atum pudun tahai mene ta, seta ave, lam ke ave. Lapen ako aroni atum ta Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang aphan non helang Diphu along do. Thang lam ave, kopisi Tuliram Ronghang aphan hangdetlo. Lahai politician aphan hangdetlo, political leader aphan hangdetlo pu alam ave. Lapen ako ha Dolamara aroni atum mondir along seta ave governor aphan, to governor ke choklo to. Ta governor ta la ta government amonit mate. Chief Minister aphan kehang dolo jatlo. Halahai atum along kehang mi, la non aron barim atum kachohang abang ke alam dokok. Ta Chief Minister Assam along dokok, Assam Chief Minister along kethenei. Alanglisi ajat a-scheme a-project setame alanglisi nangpi-unji, fund allocation alang nangpi-unji, avarsai kaprek kaprek anatthu nim asong atum chohangdunji, cho-endunji, chokim chorakji, cheparengji, ansose pangdangji, pirthe aputhak setame Assam government ahemphu aphansi ala ba Assam government alongsi chohangdunji. Christian atum kachohang kartangte, aroni atum chohang kartangte, non aron barim atum kachohang ke pine kartang do ma, hangpo, netum ke jok aphan chohangpo. Christian a-leader penap dak Badruddin jongsi Assam Chief Minister mandet. Lapen aron barim atum aphan pine ason alang pi-unji, pi pulote hangpo laphan ta. Lapen komane a-Christian amonit a-leader jongsi Chief Minister mandet. Pulote Chief Minister aman pen hang nangkokpo Christian amonit aphan ta aron barim kachingrum along ta. Ase Chief Minister si nangphan nangpi unji. Kaprek nangpi un-elo. Lalo, Karbi aron barim a-religion atum organize a-religion kali, lapen advance a-religion kalilang. Tangte penang nanglitum lakh ni si target kenglo, kedamtang ke lakh isi lo. Lasi nanglitum ko-an ning kethelo dak organize a-religion kalilang pensi nanglitum lakh ni an a-target ke-en. Kopisi puji laso aputhak nangli? Aron barim atum organize kali pusi pupu, discipline ave pusi pupu. Seta aron barim atum lo discipline ke-ongnei, a-connection ke lalo, Arnam pen a-connection do isi, hini abang ke tirim pen a-connection do. Iphi iphu ipo pai korte muti mama kithitang atum anta Arnam manlap, laso connection, sacred relationship kedo ajoine si laso anim ke organize kalima puta organize. Kopi pulo lang-o. Ningkan 200 plengkailo. Nagaland atum 100% Christian manlap. Mizoram atum 100% Christian manlap. Kuki atum 100% Christian manlap. Jaintia atum, Garo atum, Khasi atum, ongdung a-tribe atum Christian manlap. Ongdung a-tribe atum Hindu manlap. Aron barim atum chedothip. Thang organize avepin lo, chedothip. Class avelo, ke philosophy class avelo, jat avelo, chethan chimom avelo. Chedothip. Areng lok atum Nagaland damlo bang pathilot, missionary atum aphan. Mizoram damlo pathilot. Kethu kethat kechibhong. Karbi Anglong areng lok atum bang thang nangpisung unde. Setame, la nangkebai, la nangkebai pen angbong nangchedothip. Biswanath nangli lang-ot. Ahom angbong dodunkok. Karbi atum connection ke pudam par ningkan hini angbong si connection ke-ong. Kalang, kalang. Karbi Anglong pen connection do Biswanath Karbi ke ningkan hini kethom. Ningkan hini kethom anvelang. Idon doni pu chevang chedam do seta real connection ke 2-3 years la. Kalang. Setame nangli Biswanath asor pen la langroi thakdat angbong ta Biswanath 99% aron barim. Lakhimpur 99% aron barim aphrang Sonitpur pu do. Kalang. 99% aron barim hadak. Karbi Anglong, tanong de Karbi Anglong si chomongkan kanglum thuthe. Chomongkan inglumpik. Rong ke rong-op inglumpik. Biswanath Karbi atum aphan choro re un-e. Alanglitum bang angbong dodunkok, bang district dodunkok anta, methang ajutang jubat nim rokom chepareng kamso alam li. Lapen Karbi atum ta pu Naga nangkepet, pu kene Chomang nangkepet, pu Ahom nangkepet, pu Kurjang nangkepet. Laso angbong ta non-tribal state along dodunkok, Hindu state along dodunkok anta Karbi atum Hindu keman abang ave. Lapen ako pu na ke Christian state atum nangkemen ta Karbi atum la nonpu ta 80% a-population ke a-Karbi atum aron barim si chedothip la. Te nangli kosonlo organize kali pu kepupo. Neli ekroi ni. Chethan thepin manda sacred spiritual connection. Aphi aphu tirim atum pen laso ajoine. Ining chingsam ajoine. Non chikak nang, oni. Nangli kipuji pu abang ke non organize kalipin a-religion si jongsi amethang akeng charchap thiplo tangte non chingrum thu chotlo tangte ansose si kepaphrang thupo mate angri kedo thupo lapusi puji pu. Ne nangthak thepin mate lake ereng thurprok, ereng mi thurprok alam si nangli nangkarjulo. Ereng mi thurprok pode pi pulo. Ning karonglo, kethekdam loklok alamlo. Karbi atum aron barim atum lasonlo kecheplangpo pu lake thekdam longlo alimlo. Pini na chingrum nanglo, moning pen ke ako puthot moning pen ke tanong de ilongvet ke kepachetong sungkrung apot. Moning pen ke pu east det ho, west det puta bithupo. Pu 1 lakh, pu 1 lakh puta bipo. Ba pu 1.5 lakh, pu 1.5 lakh puta moning pen paprekpo. Pu thakthak atangka khorot lo ke. Kalang. Kata venue hini bikok. Nangledun monit do-an nangledunpo. Non abang ke laso abang apex body pamanpo aron barim. Apex body pamandet aphi ke lake aron barim se chorkli chophi jo do-an ke ansose si organize po. Lapen la neli hoi abang ke lasi message lo. Aron barim atum jongsi laso Sixth Schedule rengbom nanglang. Komane auto MAC kethur aning hang atum thurbom nanglang, EM keman kangtung, MAC keman kangtung, CM keman kangtung. Pulote aron barim atum chanpik nanglang, osomar chanpik nanglang. Bang buru atum ta kepachan aphan bang atum ta bang chehophun. Dimasa atum ta kachepachanji aphan chehophun. Si ilitum ta la Karbi atum si arpulo, aron barim atum si arpulo, itum ta chanpik chanpik nangla. Nanglitum poster along theklonglo, nim isi ning isi pulo. Lapen hala dak isi ketok dothulang, Karbi akhei atiri ke nim barim henlo puta ke nanglitum ketok pon do, lasi kopi aphansi kipudamlo nanglitum la? Kopi apotsi khei atiri pu kipudamlo? Labang ke lalo, saphong anta pini penap. Itum ta pini Hindu atum along langdun ta ho. Komane kini atum along, Joy Guru atum along kelangdun ta ho pu. Lason ya kali. Karbi do saphong ke ha pirthe phlangrap, arni phlangrap, chiklo phlangrap. Ha ahut pensi saphong nangkeplang. La nangkeban. Lasi laso abang ke parang viari aphan pu abang ke lake, laso kekroi anim atum si latum parang imthei. Lasi la nim isi ning isi pu ke lalo, pirthe lirmi akai jonghe le chingthur seta la nim abang isi ven nai, ning isi ven nai. Ansi laso Sixth Schedule Autonomous Council pen chenglok kadokave ili cheraikom thekji. Kepajutsi nangliphan karju kangtung lalo, jasemet abang ke labangso kapachethang penang an theklonglo, rat atum nangkachetongdunji aphan sitame chesik dinglo. Lasi alanglitum jongsi kaprek kaprek nanglitum jongsi birta kapele damde, konane kele damde dolang pu adim along jongsi alanglitum nangdun aning hang pulo tangte kopilo klem nangpo latum ke? Labang ke alanglitum Facebook do, social media lo, lahai Facebook a social media lo. Lasi la social media ahin pen netum aphan nangche-contact nangpo. Phone number kave atum ke lake phone number ke anuttin aphan chipi-et un-e, alongtin aphan chipi-et un-e. Ta social media pen kache-contact joi ke. Ala message, WhatsApp abang number nai. Seta hala kini abang ke Facebook ke number nangne ke. Emen search noi longlo po message nang drop detnon. Ahok lo pute che-contact po, lapusi che-contact bomlo. Halatum aning kehang atum ta, latum ta, oh, Karbi atum ta kalang la, muka atum keklem mesen, Karbi Anglong along lahai kedeng, Doctor Tuliram Ronghang laso ajai me kedeng mesen. Ba non Karbi Indigenous Youth Council, Dhorom Sing Teron lahai asai keklem mesen, Kangyang Terang mesen. Hemphu Mukrang Asong mesen, Karbi Honghari Association amei latum mesen pu lahai pu abang social media pen che-contact bom angtan, lasi Meghalaya asor ta pini nangdunpik. Latum ta nine, suri bang, suri isi bang nangdun-i pu. Latum ta. Religious program along gathering ke-ong nai pulo tangte kedamtang aningkan aron barim chingrum amei pi henlo. Lasi, laso aputhak kopilo nanglitum ko-an ning aronglo? Ning arongpik, athe aron barim atum lason pen tuni re chingrum re lang. Chuning, ningkan suri ra ingkoi ra phli. Oh, target ke lakh ni le he. Pavang an, pavang nang, adim le bihek pute la, Taralangso chisek thirpo. Pangbak lepo, lalo. Jokji detlo ke. Karbi aron barim atum aphan chiri suri pho along le nangthikpipo council pen, nangli kopisi pupo? Chinidun, choro lo. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM. Karbi aron barim atum aphan pu East Karbi Anglong nathu la Langvoku amang chiri suri pho. Lapen ako West Karbi Anglong chiri suri hini ra pharo pho. Pu ka district ta bihek pu ke thetang. Lasi ning arongpik, athe la non indigenous tribal and laso faith and culture pu laso department ta dolo. Lapen ako non seta laso aron barim kachingrum amei dolo. Si la longle, mo pen nangli nangthanlo ke Karbi atum ke organize kalilang lasi. Che-organize bomlo. Lasi la longle pini CEM kaningje aron barim aphan pute chiri pho, chiri suri pho kali, chiri suri kep ta pidetpo. Aron barim atum aphan. Lasi ning arongpik, laso longle along la non Chief Minister ta vangpo, ta chuning ta parno dunlo, pining ke lake, chuning ke alangli ta lahai, netum ta keklem chenglang, alangli ta kevang chenglang. Pining ke netum scheme fund ahi longdunpo, athe la chiri suri pho pu bikok ke encroachment do-i. O ladak ke chingpai dam nangkok chukim ne. Lasi la chiri suri pho, pharo pho ke longle rai krim aphan kali. Isi ke hadak institution kimpo hadak. Hadak LP school ta dopo, ME school ta dopo. Non along ke LP school, ME school, ore school se school lo. Mate technical, non technical pu alam lo. Lasi isi abang ke haladak ke theology ason lo. Laso school ingpupo, pu ta ingpupo, hapu West ta ingpupo. Ladak ke isi package lo, laso school along damlo pulote nang Karbi asaphong thekvekpo, se karkli thekpo, sang elang thekpo, kurusar nangmanpo, kurusar nangman along nangli pu normal education na nangli matric ta nangpass tanglo, kecheng pen pu nang LP school nangpasspo, LP school charlibom ahut ke nangli la asik adang lahai thek-etpo osomar atum. Se karkli ahut PPC ke-en ma, lo en, lupong en, arjang en, lahai pen hijum en, lahai osomar atum thekpo, him ketok koson ma, him kokoi koson ma. La kene kedodun pen chengpo. Ladet pen borwa kedodun pen chengpo. Ladet pen lote ke ako se ketam lahai charlipo. Lasi la, laso along Langvoku along laso scheme pen non longlo pulote nelitum kekimi ke up to college an kimpo hadak. La college an kimpo hadak isi ke pilgrimage center ta nangmanpo. Hadak lapen ako hadak laso school along, hadak mane family pen jongsi dam pen hadak pini lahai asomar aphan kapacharli, kapachiniji lahai, lapen social service pidamji pote hadak lahai hadak kedo osomar atum aphan lo thandunji ajaji pote lahai ta avar sai dopo hadak. Lasi hadak isi mesen institution dopo, halaso institution pen matric ta nangpasspo, higher secondary ta nangpasspo, BA ta nangpasspo, BA nangpassdet pilo ke alang MA nohok le charlidam ta aphu avi an abang ke lake aron barim asaphong lun lam tomo pirthe ta plenglimpo, choklimpo. Hadak pen mama nangcharlipo. Chok, choro lok hai. Lalo Karbi Aron Barim Chingrum Ameipi non kevangji Jangmi achiklo niphai 19 arnisi paman ponpo. Lapen labangso ameipi katalonji aphan pura non hetjong alangli Chief Convener nangpachini-etlo angkangpi hadak along amatsi Doctor Alangso along Rangsina Sarpo a stage ahongjai alongsi angton pen kim-etpo. Lapen haladak ke arve lejang arni leso pusitame kachitibin aphan avarsai dopo. Lapu amatsi melan along amatsi pangni phrongji lason kalilo. Arni atibin ta dopo, arve lejang sitame pini CEM Doctor Tuliram Ronghang kethan ateng pulotangte labangso stage la-ansi strongji, ladak tomon karting le vang sitame laso stage ke pangjar phit un-elo, lapuson a stage si kethik kedanglo, lapen religious program angbong pen jongsi langdam pulotangte Karbi Anglong along armu kachingrum nei pulotangte Aron Barim Amei along helo, kedamtang aningkan ilitum emek hini pen theklonglo, lapen pining abangke alanglitum lakh isi kali, pining abangke lakh ni a-target dolo, lasi halabangso arni ilitum nanglitum aphan nangpaklang ponthupo. Tebon sitame pini alangli pen kachingki kachethan abangke la-ansi ington-ikokpo, kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.